Zdaję sobie sprawę, że życie mi ucieka. Staram się doceniać każdego człowieka. Nie wiesz co jest pięć, to skumaj ten temat. Życie to nie bajka, masz dużo do stracenia. Zdaję sobie sprawę, że życie mi ucieka. Staram się doceniać każdego człowieka. Nie wiesz co jest pięć, to skumaj ten temat. Życie to nie bajka, masz dużo do stracenia. Świat szedł na psy, z nim cała ludzkość. Ziomek wypierdala zioma, by móc fetę puknąć. W tych czasach ani odrobiny zaufania. Najbliższy przyjaciel dupę ci obrabia na paletach. Gówniary początkujące blachary dają dupy za PLN-y i dolary. Jak modliszki poszukują swej ofiary. Naciągną na siano, potem zostawią cię stary. Patrz komu ufasz, ziomy sypią na policji. To nie braciak, to konfident z definicji. Co to kurwa za kraj, w którym nie ma pracy? Ludzie kradną po to, by się wzbogacić. Dlaczego jest tak, że jeden ma wszystko, a drugi ciągle tylko słyszy żulu i stąd? Niby jest to równouprawnienie, lecz równi będziemy dopiero w niebie. Zdaję sobie sprawę, że życie mi ucieka. Staram się doceniać każdego człowieka. Nie wiesz co jest pięć, to skumaj ten temat. Życie to nie bajka, masz dużo do stracenia. Zdaję sobie sprawę, że życie mi ucieka. Staram się doceniać każdego człowieka. Nie wiesz co jest pięć, to skumaj ten temat. Życie to nie bajka, masz dużo do stracenia. Co się kurwa stało z tym jebanym światem? Gwałciciele, pedofile, brat dla brata katem. Konfidenci, sprzedawczyki, dziwki, narkotyki, alkohol, przemoc, szmaty i używki. Czy to ma sens? No do czego to prowadzi? Światem rządzi hajs, skórystwo, nienawiść. Nie ma szans na uczciwą pracę. Śrubki, nie pieniądze, wciąż zostanie więcej na tatę. Wszystko drożeje, a pensje to jakiś koszmar. Renty, zasiłki, wszystko po kosztach. Nie wiadomo czy się śmiać, czy płakać. Płaszczysz się, poniżasz, o pieniądze bagaż. Kredyt za kredytem, przecież ponad stan. Pogrążony w kontemplacji, pogubiłeś się już sam. Więc pytam jeszcze raz, do czego to prowadzi? Kto za to odpowiada? Rząd czy my sami? Zdaję sobie sprawę, że życie mi ucieka. Staram się doceniać każdego człowieka. Nie wiesz co jest pięć, to skumaj ten temat. Życie to nie bajka, masz dużo do stracenia. Zdaję sobie sprawę, że życie mi ucieka. Staram się doceniać każdego człowieka. Nie wiesz co jest pięć, to skumaj ten temat. Życie to nie bajka, masz dużo do stracenia. Tomorrow's production available in today's market. Upgrade your sounds today and start making hits.